RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho. Mate a lian 4, a neu 18 pan 22. Galilee bualpi gei-ah Jesu a pai laitakin amah in unau nih ahi Peter kici Simon le a sanggampa Andrew a mu hi. Amaute in tuili sungah nga bengin ngen a khuh uh hi. Bang hang hiam cihleh amaute in ngabengte ahi uh hi. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, "Ka nung hong zui un, ngamit bangin mi a mante kong suaksak ding hi," a ci hi. Amau tegel in zong thakhatin a ngente uh nusia-in ama nung a zui pah hi. Tua pan a paikhiat ciangin unau dang nih, Zebedee tapa James le sanggampa John-te a mu hi. Amaute in a ngen uh puahin a pa tawh gunkuang sungah om uh a, Jesu in amaute a sam hi. Amaute in zong thakhatin a pa uh le a gunkuang uh nusia-in Jesu nung a zui pah hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in Pasian min phatna la ngai ni. Tongthum kigawm Pasian khat, tua in a nungta Pasian hi. Kikhen thei loin um, khat bek a suak Tuni-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Jesu Khrist thu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni a i zak lungdamna Lai Siangtho in ah Mate gelh sung pan hi a, a lian 4 a neu 18 pan 22 dong ahi hi. Hih sungah Topa Jesu in a nungzuipi masate a sapna i za hi. Topa Jesu in nungzuipite sap tak ciangin ah bang kimu thei hiam cih leh, hih nungzuipite a nasep laitakin ah a sam ahi hi. Khristian nuntakna sungah i et tak ciangin ah Pasian sapna, Pasian nasem ding ahi zongin ah i et tak ciangin sapna pen Pasian kiang pan hong pai masa pen a, kamsang ten zong a Lai Siangtho sung a na ah, nang na nu gil sung pek panin ah kong teelsa hi, kong samsa hi, kong theihsa hi cih mah bangin, tuni nungzuipite Topa Jesu in a sapna zong, Topa Jesu in sam masa in a sapna ciangin zong, ka nung hong zui in, ci-in sam in ah, amau in nasep ding zong thakhat in ah gen pah hi. Mi a mante kong suaksak ding hi, ci-in ah Topa Jesu i sapnate i mu thei hi. Nungzuipite lam panin dawnna zong i et khit tak ciangin nungzuipite in ah bangmah zekai loin thakhat thu in a zuih pahna thu i mu hi. A nasep kim lai nusia hi. Andrew le sanggampa Simon a kici Peter in Topa Jesu a sap tak ciangin, ka nung zui in ci tak ciangin, amaute gel in ah Galilee gun sungah nga man kim lai a gunkuang le a ngente nusia in na zui pah hi. James le John te unau zong a pa tawh gunkuang sungah ngen a puah laitakun Topa Jesu a sap tak ciangin a pa le a nasem ngente nusia in na zui pah hi. Amaute na Topa kong zuih leh nang bang pia ding, kote na bang phattuamna ngah ding cih dotnate om loin amaute in thakhat thu in a zuihnate i mu thei hi. Tua ahih manin ah Khristian nuntakna sungah i et tak ciangin, eite nuntakna sungah Pasian in ah hong sap tak ciangin eite in ah a hun zui a, ama kiangah upna muanna tawh i zuih theih ding hih nungzuipite Topa Jesu in a sap tak ciangin thakhat thu in ah a zuihnate, amau sep laitak, bawl laitak, nangawn, a innkuanpihte, a beh le phungte, a tawpna amau i nuntakna ding ahi a kingakna uh hi, ngabengna nuntakna zat uh ngente zong in ah gunkuangte nusia in ah na zui Topa Jesu tungah upna muanna hi zahta nei in ah a gamtatnate i mu thei hi. Tua ahih manin ah tuni Topa Jesu in a nungzuipite a sapna a lamdang mahmah khat bang om hiam cih leh, amaute in ah a kigin laitakin ah a sam hi lo a, upmawh lohpi in Topa Jesu in ah Galilee gun dung lamsiau in nasem kim lai a muh tak ciangin a sapnate mu thei hi. Tua ahih manin Pasian sapna cih pen eite in ah biakinn sung i om laitakin ah, i thungen laitakin ah, i kigin laitakin ah sapnate hi lo in ah, nisim nuntakna sungah nisim i sep nasepte i bawl laitakin, i sep laitakin Topa in ah eite hong sam thei hi cihnate i mu thei hi. Tua ahih manin eite in ah nisim in ah kigingin Pasian in, Topa Jesu in tuni kei bangci bangin ah hong sam hiam? Nungzuipite sapna mi a mante kong suaksak ding hi, ka nung hong zui un, na ci hi. Tua ahih manin ah nungzuipite tuni a sap Topa Jesu in a sapte tak ciangin amau a dingin ah ngabeng cih pen nga manin, mat khit tak ciangin a thatin amau i nek ding, dawn ding, nuntakna dingin a zat hi a. Ahi hangin ah tuni Topa Jesu in ah amaute sap khit tak ciangin ka nung hong zui un ci-in ah samin mi a mante kong suaksak ding a ci tak ciangin ah bangci in omna hiam cih leh amau i nuntak ziate hong kilamdang ta in, amau nasepte in ah amau a ding bek hi nawn loin Pasian a ding a hoihzaw, a phazaw sepna, sapna a ngah nasepnate ahi hi. Tua ahih manin Khristian nuntakna sungah zong tuisawmna sang khinin i ngah khit leh eite pen eite a ding bek hi lo in ah Pasian a dingin ah Pasian gamtang zai semsem nading, Pasian nasepnate eite in ah mun khat ah i mai theihna siamna khat eite in ah i panpih ding, i naseppih ding pen thupi mahmah hi. Tuni pawlpi in zong mi siangtho le nungzuipi Andrew i pawi ni hong khamsak hi. Hi Andrew pen Simon a kici Peter tawh unau hi a, Galilee gam Bethsaida khua pan ahi hi. Amah in ah Topa Jesu van a kah khit tak ciangin Asia Minor kici Turkey gam le Russia gam khanglam le a tawpna Greek gam ah hong tungin Greek gam Patras khua ah om a upna hangin sihna a thuak nungzuipi misiangtho ahi hi. Amah sih tak ciangin zong amah a bawlsia thuneite in ah singlamteh tungah khai-in a hiangah nungzuipi Andrew in ah Topa Jesu tawh kituak kibangin ah ka um ding kilawm kei ci-in ah amah le amah kingaihsunin kiniamkhiatin amaute in ah singlamteh a bawl. Tua hun lai-in ah tua gamah singlamteh pen tu-in ah i theih a tung le a nuai le hi a pai singlamteh hi lo-in ah hi X tawh kibang singlamteh a kikim singlamteh tua na kikhai-in tua tungah amah pen Topa Jesu tawh kibangin a khai ding amah le amah kituaksa lo ahih manin ah bumu khai-in a om dingin ah aman man ngenin ah tua tungah ni thum sung vilvel kikhai-in ah a tawpna teng amah i upna hangin sihna a thuak nungzuipi misiangtho ahi hi. Tua ahih manin ah tua kipan tua bang X tawh kibang singlamteh tungah aman sihna thuak ahih manin tua kipan AD 60 kimin ah November kha 30 ni-in ah hih bangin ah a thuak ahih manin singlamteh pen Saint Andrew Cross ci-in ah X tawh kibang singlamteh pen Saint Andrew sihna, Saint Andrew Cross singlamteh ci-in ah kipei kitheisuak hi. Tu dongin ah minthang hi. Tua ahih manin ah hih nungzuipite pawi nite i phawk tak ciangin pawlpi in hong bawlsak tak ciangin ah bang i phawk kha hiam cih leh eite pen nungzuipi Topa Jesu tawh kithuah khawm kum thum sung a kithuah khawm nungzuipite tawh i kizopnate upna kiciamna sungah i zak ngei mah bangin ah i sak ngei mah bangin ah i upnate i pulak mah bangin ah nungzuipite pawi ni i bawlkhak simin ah eite pen nungzuipite tawh kizom a kipawl Topa Jesu tawh kithuah pawlpi hihnate eite in ah a thakin phawk kikin lungmuangin khamuangin eimah i upnate nungzuipite mah bangin eimah nisim nuntakna sungah zong Pasian hong sapnate eite in ah ngai-in eite in ah i upnate um mawkmawk bek hi lo-in ah nuntaknate tawh a lakkhia zo tanu tapate i suahzawh nang a tangsam thuphate biak Topa Pasian in mimal kim ciat thupha hong piaksak ta hen. Amen. Tonu tungah lungdam thu in, lungtai takin pahtawi ciat ni. Tonu hong muhnate phawk in, lasa in amah pahtawi ni. A om tawntung a lian Pasian, a lian Pasian hi. Maria a lu ding tel hi. Eite zong hih thu manpha thei-in i Tonu zahtak tawntung ni. Tonu hong muhnate phawk ciat ni. Vannai ni, zahtakna vannai ni, a tawntung pahtawi ni. thu tawh kisai thugenna ngai ni. Tu-in ah keimah Sia William in ah Tonu Maria thu tawh kisai theihhuai pawlkhat kong gen nuam hi. Khatna ah, bang hangin Mary cin a piucin Tonu ci na hi uh hiam? Cihnopna in ah Johan nihna a lian 1 a neu 1na sungah a khangham ahi keimah John in teeltuam ahi kong it taktak Tonu le na pawlpi mite kiangah lai ka hong gelh hi. Kei bekin hong it hi loin thuman a thei taktakte khempeuh in zong Tonu ci-in na sam hi, cih i mu thei hi. Hih munah thuman i cih bang hiam cih tawm i gen ding hi. Thuman in ah bang ahi hiam? Johan a lian 14 a neu 6na sungah Topa Jesu in keimah in lampi, thuman thutak le nuntakna zong ka hi hi, na ci hi. Tua ahih manin thuman ahi Jesu a thei taktakte bekin Tonu it thei uh hi. Luka a lian 1 a neu 43 sungah ka Topa nu kei kiangah nong hawhna dingin bang lakah hamphatna ngah ka hi hiam, ci-in ah mi siangtho Elizabeth in zong amah sanga a nauzop pek numeino khat ahi Tonu, Topa nu na ci hi. Ute naute, Kha Siangtho lawnkhakna a ngahte bekin Mary pen, Maria pen Tonu ci thei uh hi. Zogamah Pasian thupuak a hong pai Joseph Hubert Khup i zi Elizabeth Khup zong Khup Tonu ci-in ah i sam i hih leh Jesu pianna nu pen Tonu cih dingin kilawm lo ding ahi hiam? Ute naute, ngaihsut huai hi. A nihna, bang hang Maria ahih kei leh Mary zahtak na hi uh a, Topa Jesu in zong numei aw ci lel hi lo maw? Zahtak lopi e, ci-in ah dotna om thei hi. Vantungmi in zong na zahtakin Pasian maipha ngah nu aw, ci-in ah na pahtawi ahih man ahi hi. Luka lian 1 a neu 28 pan 30 sungah kimu thei hi. Elizabeth in zong zahtak ahih manin na pahtawi hi. Luka lian 1 a neu 40 pan 44. Mi a khang khempeuh in thupha ngah nu hong ci ding uh hi. Luka lian 1 a neu 48 sungah na ci hi. Tua ahih manin thupha ngah nu ci-in a pahtawi theite pen mi ahi hi. Mihing khang sungah kihel hi cih i phawk ding thupi hi. Thupha ngah nu ci nuam loin i langpan khak a leh ei pen gulpi khang sungah kihelin numei a do a langpangte i hi kha ding hi. Piancil a lian 3 a neu 15 sung, Mangmuhna a lian 12 a neu 17na sungah kimu thei hi. Topa Jesu in numei aw a cihna pen vang a piakna le Lai Siangtho gen numei pen midang hi kei, ka nu hi ci-in a lahnop man ahi hi. Piancil a lian 3 a neu 15 sunga gulpi lutang a tuancil ding numei a kici pen ka nu hi cih a gen nuam ahi hi. Tua numei thu pen Mangmuhna a lian 12 a neu 1 pan 5, a neu 17, 18 sungah kigen kik a, vantungah limlian lamdang khat ka mu hi. Numei khat in nipuan silhin aksi 12 a tuanna kumpi lukhu khu in ah khuapi tungah a ding ka mu hi. Tua numei naupai hi a, a neih ding nau in leitung khempeuh sikciang khut tawh a uk ding Topa ahi hi. Tua numei a nausuah hun ding hong tungin nasa in a om hi. Tua laitakin vantungah lim lamdang khat ka mu leuleu a, gulpi khat ka mu hi. Tua gulpi in tua naungek a suah khit phetin ne pah dingin a ngak hi. Ahi zongin tua naungek kihonkhia in mun muanhuaina ah kipaipih hi. Tua ciangin ah tua gulpi heh mahmah a, numei le a suan a khakte do dingin tuipi gei-ah a om hi. Sikciang khut tawh ukna a nei ding kua hi ding hiam? Ute naute, Jesu lo ngal hi lo ding a, tua a pai numei pen Maria ahih kei leh Mary ahi hi. Pahtawina kumpi lukhu kikhusak hi. Ahi hang gulpi heh mahmah se hi. Tua ahih manin Catholic pawlpi in zahtak huai hi ci-in zahtakna kipia hi. Topa Jesu in nu aw na ci leh Lai Siangtho i numei a cihna tawh hong kituak lo ding ahih manin Lai Siangtho danin numei aw a ci zaw ahi hi. Sia nengneng khat zong zahtak i hih leh Jesu nu zahtak huai zaw lo ding maw? Ute naute, Paikhiatna lian 20 a neu 12na sungah na pianna na nu le na pa zahtak in ci-a thupiak hong piapa in a pianna a nu zahtak loin om lo ding hi. Ute naute, Paunak lian 10 a neu 1na sungah tapil in a pa lungdamsak a, tahai in a nu dahsak hi. Jesu pen tahai tagina lo hi hi lo ahih manin a nu dahsak loin a nu lungdam nang kammalte zang zaw ding hi. Ute naute, lam khat panin gen leng, nang le kei mawhna hanga hong kibua sisan pen Mary ahih kei leh Maria sisan ahi hi. Bang hang hiam cih leh i sisan pen i nu i pate sisan ahih man hi. Jesu pa pen Pasian hi a, Pasian in sisan nei lo hi. Pasian pen kha ahi hi. Johan a lian 4 a neu 24. Tua hi a Jesu in a nu sisan Calvary ah hong bua in tua tawh nang le kei mawhna panin hong sawpsiang hi. Ute naute, a thumna, bang hangin Mary ahih kei leh Maria tungah thu ngen na hi uh a? Thungetna nei. Maria, Mary in hong huh thei a, eite adingin lunghimawh denin a tapa kiangah hong ngetsak thei ahih man hi. Ute naute, Johan a lian 2 a neu 1 pan 8na sungah Kana mopawi ah inntekte lenggahzu a bei ciangin ah va lunghimawhpihin Topa Jesu a koh ciangin ah Topa Jesu in a masa pen na lamdang tui panin lenggahzu na piangsak hi. Topa Jesu in a nasepna thupi Pasian ahihna tawh na lamdang bawlna pen a nu vaihawm siamna tawh na kipan hi. Ute naute, i nute hangin kikhuasuak hi. Jesu in Maria pen, Mary pen Pasian nu hi ci-in mipi lakah hong pholak, hong tangkokhia, cawngia, hong cawngia ahi hi. James a lian 5 a neu 26na sungah mihoihte thungetsakna in vang nei a, na lianpi sem zo hi, na ci hi. Tua ahih manin Mary ahih kei leh Tonu Maria in mi gina lo hi lo hi. Mihoih, Pasian maipha ngah nu ahi hi. Luka lian 1 a neu 30na ah na ci hi. A lina, amah si khin hi lo maw, bang hih thei lai ding ahi a, ci-in ah dotna om thei hi. Hih pen Sadusi ahih kei leh Saduke te i upna pawl ahi hi. Luka lian 20 a neu 27 pan 38na sungah kimu hi. Sadusi te thu thudotna, Khristian te upna in ah sihna pen beimangna hi lo hi. Sihna i cih pen nuntak tawntungna sungah lutna hi a, leipumpi sihna nungah nuntakna om lai hi. Topa Jesu in Abraham, Isaac le Jakob te nungta ci hi. Tua ahih manin Pasian pen misite Pasian hi loin mihingte Pasian ahi hi. Luka lian 20 a neu 37 pan 38na ah na ci hi. Abraham, Isaac le Jakob in a leitung pumpi a site vive uh ahi hi. Abraham sihna, Piancil lian 25 a neu 7 pan 8na, Isaac i sihna, Isaac i sihna, Piancil a lian 35 a neu 29, Jakob i sihna, Piancil a lian 29 a neu 33na ah na kimu thei hi. Topa Jesu in a si Lazarus, Lazazu pen a ihmu ci hi. Johan 11 a neu 11na ah na ci hi. Kei hong um mi peuhmah a sih hangin a nungta ding hi. Johan lian 11 a neu 25na ah na ci hi. Misi i cihte pen bangmah sem thei nawn lo mah hi. Ahi zong Mary, Tonu Maria in Pasian mai-ah si loin nungta hi. Jesu mahmah pen a nungta Pasian Tapa hi ci-a leitung mite lakah a sang masa pen in Mary, Maria ahi hi. Tua manin vantungmi in nau na nei ding a cih pen lunghiatna nei loin na sang hi. Ute naute aw, Luka lian 1 a neu 32, a neu 35, a neu 38na sungah i mu thei hi. A ngana, Jesu mahmah in zong awlmawh lopi Pasian thu a zuite ka nu le ka sanggamte hi cihsan na hi lo maw, ci-in ah dotna om thei hi. Man hi. Topa Jesu in a nu a awlmawh lo hi loin ah vang a pia le a nu upna a lak hizaw hi. Ute naute, Mary, Maria in Pasian thu ahi vantungmi Gabriel kam na um kei in na sang zo kei leh Messiah, Messiah leitungah hong pai lo ding hi. Judah mite thukhamah suang tawh denlup ding hi napi-in Pasian a up manin sihna, thahna thuak ding kihta loin ah a na san manin nang le kei hong honpa mihing bangin hong piang thei ahi hi. Tua pen Mary, Maria in a zak Pasian thu a san man hi a, Mary, Maria in Pasian thu a zuih loh om lo hi. Leitungah luangkham a Pasian thu zui masa in ah Mary, Maria ahi hi. Luka lian 28 a neu 38na sungah kimu thei hi. I suahkhiatna numei pen i nu ahi cih pen kuama nial theih ding hi lo hi. Ute naute, Jesu pen Pasian ahihna za hi-in ah mihing ahihna zong za mah ahi hi. Joseph pen Khristu, Khrist a kici Jesu nu Mary, Maria pasal ahi hi. Mate lian 1 neu 26na kimu hi. Mary, Maria pen Jesu nu hi kei a ci mi in ah, Jesu pen mihing nuntakna hong la kei, nei kei a ci ahi hi. Galati a lian 4 a neu 4 pan 5na sungah kimu hi. Mi khempeuh in thuman thutang thei semsemin Tonu tungah pahtawina zahtakna piaknate khang semsem ta hen. Mawhcilna nei lo a hong piang Kumpinu aw, kote a dingin thu ngetsak in. RVA Tedim Chin Service pan lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, note tungah Topan thupha namkim hong pia kim ciat ta hen.